Dawqcawq puq ma, ngaq aqcawq taq garkawv laer kur ma. Ngar iqnan saqher khamq lar ma. Aqjeq garkawv laer khamq lar nga aernar, Miqyaer yasiq nya garkawv laer khamq lar ma. Ngar smq dar jawr ngae, ngar bisuir nae jawr aqcawq dzawq dzawr ma. Uqduq ghawqtanq nae, ngaqma aqda-anr dawq maqnarhaq, yawqyawq ghawq maqbaw nae, nar ngar oeqdar da-aer ngae tiqjawr, aerdawq khawqnymr gawrtuv yajawr-ar ma. Yajawr lar ngae tiqjawr ma tirkeuv ngae, aqda saqlor maqaer, pirlaer sartav deuq maqaer, ngaq-anr Miqyaer garkawv ngamaf-anr tafler-awr nae ngamaf gar maeqnaeq lar mae. Maeqnaeq lar ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-euq garkawv yasiq nya-ar ma. Ngar Miqyaer guiqlanq kuf maqya. Aqjeq mirnae nar, shawr pyeuf teu ngae tiqjawr ngar irkanr yamq-aer ma. Ngaqma aqda-anr dawq narhaq nya lar-awr, yawqyawq baw naeq nya lar ma. Pyurshuir gar uqduq maqpar tanqnaeq-awr, uqduq tanqnymr yasiq nya lar-awr javluf mr ma. Nar ngar Jarlif tiqdeuv gui maqya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 tiq yaq 7 siq, tsawrhaq tiq ghaq Kali laer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf bi yawzeu-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Nar ngar nawmaf-anr ghaq miqnaeq mawf-eu jeq nar, aqsur maqkhaq ngaq lof-aer pyeuf-eu tsawrhaq jawr nar, Kali lafkhoer jawrlar-awq. Ngar kurcawq ma, guiqlanq ma.